Baria bakora ekampeini y'omorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga nigo bono bachakire gokora ekampeini ase chikaunti ao ao ase bono ase eyiki gochakera rituko ria Aramisi baragire gochi gocha ase ekaunti ya Kisii amo neri ya Nyamira erio goakera ekoko ekiama gia ODM anene ekero barigetie buna morai bw'ekiama ekio Raila Amolo Odinga nere ogochi korigia koirurukia ebendera y'ekiama ekio erio korigia ekerogo kia obopresident ase ense yaito ya Kenya. Igo bono Ekiombe ekio gose obomo obwo boria bokoraa ekambeini ya Raila Amolo Odinga nigo bwachakire emeroberi ya bene rikwena ki buna chikambeini ngochaka chire ase chikaunti ao ao eya Gusii gose chikaunti chia Gusii chitatigiri magega. Oyominto omonene bw'eparty ya ODM naende former prime minister naende oyominto oria ogochia koba epresident ya ankio Raila Amolo Odinga buna momaete ngocha are igaa iga on Thursday. Aramisi, naende yagocha Nyamira, amanye korwa ache Kisii County. Ntagete mbaakere mbuya mono naende mbuya mono, ekiagera Raila Amolo Odinga ekero aboretie chikura 2007, ase abagusii nere baakerete mono abange, 2013 bakamoakera nere oakerwe chikura chinyinge sana korwa Gusii, naende 2017 agaakerwa chikura chinyinge sana. Bono 2022 nkoboria are naende chikura, naye noyo noyo oyo oseito iga iga nomwana oseito korwa iga iga korwa Nyanza, twamenyire nabarobwo abanto tomenyete nabarobwo emiaka emenge, naende omonto omuya toraikere nonya na amagenderero aito aki aki agusii yonsi esi yaika, oratokonye togoikera twamotebia emechando yaito. Abagusii baminto ntagete kobaboria moche in large numbers ekero agocha ekero are Nyamira, Moche, moche in large numbers, naende ekero arabe igaa Kisii County, naro moche, moche in large numbers. Ekero toro togocha konyora na abarai intwe tobae eprogram, gochia rituko ria Wednesday nabo tokobaa eprogram clearly, tobatebi ng'a ng'aki agocha gotara naende ng'aki agoeta. Otherwise ntagete mbatebie abanto baminto abagusii ase mwaika ng'a engaki eye neyaito ya Nyanza, korwa ensemo eye ase yaito ya Nyanza naintwe gotware epresident. Buna omaete chipresident chiabeire korwa chinsemo ibere chioka, intwe Nyanza ntwanye gotwara epresident. Yokomoranche nababoririe, nkobaboria, nkoba nkoba nkobatebi ng'aki moranche toche in large numbers naende tomworokie ng'aki eye neyaye, ekiagera otwamoakeire chintunda echi iga isato, entunda eyomo nero togocha gosariga gaki. Igo nkobasaba naende nkobatebia nki moranche, moiche in large numbers, naende motigare buya na motigane na Nyasae. Mbuya mono and be blessed.